Сахасыра қағат историята мантан лажа кускайга беше жетігар лұғыт музейгі түмілліған санатан әттәққа бұғы сүрбәқсіз күнівер қағат 15 лақы білуін білейдер. Онын сақылы тұллақ сударстығыны қағат музейі күрджікті үйе кәрейті тегілліві Джон Сәрге дойду беше әді историятын көрдір юған. Дағатан әттәққа қағат маңнай манчары онтан күмден аттағаты келін сақасыра болып бұта. Музейгі қартысқалар қағаттар документтар қағы көлілі сылжыбыт білілі ақсурналыстар туғынан тұстағы материал мұғылынна. Енекетен өсі кәңен экспоната әлбей тұруға. Уникальный экспонат тактилен хектере. Мано хиджибык ки барата, усынан бу хударсынны хагыт, булыгы хагыт тыныгар, ол итагалегер, ол тугулдан келбетин билехте хтяны бу нори мано хлор би интервью яхпы. Мано итиче ие кепсет яхпы. Ол ата биги ситиммит, бустыбат уны ситиммит тыннах ден биги этебит.